Leile aplikatsiooni Animation Plus. Uue animatsiooni loomiseks vajuta New Project ja vali blank, mis tähendab tühi. Sisesta nimi. Kohe saad valida, kui kiiresti kaadrid hakkavad vahetuma ja mitmest kaadrist hakkab koosnema film. Seda saab ka hiljem muuta. Vajutades kaadri ikoonile tuleb leht, kus on kõik kaadrid nähtavad. Hetkel on nad kõik tühjad. Kokku on 3 menüüriba. Vajutades äärmisele vasakule nupule saab liikuda nende vahel. Siit saab valida olemasolevatest värvidest või segada värvipaletile uus värv. Järgmine on tööriistade menüü. Seal saab valida värvi ämbri, sule, markeri ja pintsli vahel. Kustutada saab paremas ülemises servas asuva vasakpoolse noolega või valides menüüst kustu kummi. See võimaldab kustutada ainult soovitud elemendid. Siin all saab muuta pintsli läbipaistvust ja suurust. Edasi hakkan oma animafilmi joonistamist. Valin sobivad tööriistad ja joonistan esimese kaadri valmis. Vahetan menüü ja lülitan teisele kaadrile. Eelmine kaader paistab läbi, seega on lihtsam paigaldada objekt uuele kaadrile. Ja kuna kärbes lendab, siis joonistan selle natukene ettepoole. Kui kaadrid näiteks said otsa ja soovite lisada uut kaadrit, siis valite kaadri ikooni plussmärgiga ja valite, mitu kaadrit soovite lisada. Kinnituseks vajutage linnuke. Ja uuesti joonistan uut kaadrit. Joonistan liikumistrajektoorid, et lisada multifilmile dünaamilisust ehk liikuvust. Veel on olemas selline tööriist, millega saab joonistust hajutada. Kahe kaadri ikooniga ehk duplicate saab kopeerida kaadri. Jällegi saab valida, mitmeks kaadriks soovite kopeerida, kas üks või rohkem. Selle funktsiooni kõrval asub kaadri kordumisnupp, millega saab anda käsku korrutada kaadr näiteks 2 korda, enne kui läheb üle järgmisele kaadrile. Kopeerides kaadrit saab elemente kustutada ja pilti muuta. Vahepeal saab tulemust üle vaadata, vajutades nupule play ehk mängi. Kuna mul on tekkinud liiga palju tühja kaadreid,
siis lähen kaadrihaldurisse ja valides mitu kaadrit korraga kustutan ära. Vaatan tulemust uuesti üle ja näen, et üks kaadritest vajab parandamist. Nooltega lähen kaadri juurde tagasi ja joonistan puuduva osa pildist. Üks tööriistadest jäi näitamata ja see on ämbri värv. Ämber täidab kogu lehe värviga. Kui teil eelmine kaader ei paista läbi, siis saate selle funktsiooni sisse lülitada seadistuste all. Basic Onion Skin. Kirja vastas peaks olema on ehk sisse lülitatud. Trükiämbriga saate olemasoleva kaadri kustutada ja siin saate muuta filmi mõõdud, kas piklik nagu kinos või tabelarvuti ekraani suurune. Vaatan tulemust üle. Näen, et kaadrid võiksid vahetuda aeglasemalt ja silt lõpp võiks püsida kauem. Koperin lõppsildiga kaadrid. Teine variant on panna kaader korduma ja muudan kaadri arvu sekundis väiksemaks, et film liiguks aeglasemalt. Tööriist käärid, valin kohta, mida sooviksin kopeerida ja vajutan copy ehk kopeeri ning lähen järgmisele kaadrile ja vajutan paste ehk sisesta. Ja nii saab pilti järjest sisestada mitu korda. Teine variant kasutada kääre selleks, et midagi eemaldada. Valite piirkond, mida soovite nii-öelda välja lõigata ja vajutate cut ehk lõika. Video salvestamiseks valige üleval all project ja export. Saab saata e-postile või salvestada iPadi piltide kausta.